Halleluiah. Pasian thu sang leitung lam a uk zaw, Pasian thu a nopsak sang leitungah nuam a sa zawte tawh kikhawl ngei lo ding. I kimuh leh hih bang dan na paipai leh khangto ngei lo ding. Bang hang? Hong lamsang, hong niamkhiat, a hausak a zawngsak, a nasak a damsak pen Pasian ahih manin, nang Pasian thu sang leitung thu nuamsa zaw cih pen na paidan fault ta hi ci-a, a lampi gen ding, a nuntakna gen ding, i hih leh neh ding, nekpih ding, kiho ding, hun pia ding, hilh ding. Tua hi kei leh amau tawh nuamsa na kikholh leh a man hi ta hi. I kikholhpih ding nangawnte, leitung thu sang Pasian thu nuam a sa zawte pen kikholhpih ngiat ding. Amen. Amen. David in bang ci? David in bang ci? Kei pen nangma thuhilhte a zui, nangmah a hong zahtak khempeuhte a kikholhpih ka hi hi. Tuate kikholhpih pa ka hi hi. Kei zong tuate bek mah tawh a kikhawl ngiat hi ing ci hi. Tua hi ciangah tuni i kikholhpih ding nangawn zong he he ci khempeuh tawh, hong nuinuisak ding khempeuh tawh, hong nuamsak a, cim hong phawngsak dingte pawl tawh kikholh khong nuamsa pong in, Pasian thu kigen le lusu ciahmuih kibawl le nuinui cih pen a sen niam lua. Siang ngiat mahmah le tua pen sitai vet lo ahi ve. Tua i cihte a ban thei pah na hi ve ua. Tua peuhmah pen style suang ngei lo ding mawk ahi ve. Ciahmuih khawng kibawl le nai bei, nai pai hun nangawn phawk lo in, a nasep ding nangawn mangngilh le nui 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 in ah, Pasian thu kigen le a vai tamsak in lususu, a lusuk kei le vai tamsak cihte pawl, kimanlahsak cihte pawl pen siang gen mahmah leng limci het lo hi. Limci vet lo hi tua nuntakna pen. Tem bang hi leh pen sa at nading peuhmah kizang thei lo ding. I at hang bun vet lo ding. Hiam lo ding hi a nuntakna pen. Tua hi ciah thuhilhsia sungah bang gen hiam cih leh, hei tat loin, hei tat loin na zat leh nakpi takin na tha san kul ding hi ci hi. Hei manman na tat nak leh tha san kul lo hi ci hi. Na nuntakna a hiam nak leh hanciam luat kul lo a bunto zetzet ding hi na, mapai zetzet ding hi na, teng piang ziahziah. A hiang na mawl mengmang leh ni khat pumlum